Ajun butu pinu nanku, aji nasi bati hap nung sal, awunu nu forsa wi Espíritu Santo, wi hatu jint wi nul, ŋhila doko wi niko, ka jinta ya, ka jinta ya, ka jinta larfia. Naŋ bajok. Ajuk vocal aji pwat pde papat na pgur. Aji pwat pde popi balugum ki pgur pa nwa punsai. Ŋut ka doka nakra niko ŋkra jako. Arga ka jikak. Pwat pde pdo i sacrifice pa tu bajugun man ke tu mbo bu nura. Procurer du bien au défunt. Ol ŋo fiŋ uli mari o kuku kime kuma kime we. Pa ahila wo bu nura. Aras kiji, ki ŋdi siya ŋa nena niko ya. Ŋleh nan, kë pñak pi Yesu, pa tul pa banjebuŋ, abo ta tul pa banketuŋ. Uyatu lolo nte mntro. Mñak mi ŋli mara mi un gutuluŋ ak, ŋntaña gutulum, atul ma, atul ma ji ŋŋal ba, wo bu nura, banketuŋ. Ma hi mi ŋka sal bara lo ŋanketuŋ kime pa tënka wo bu nura. Ma hi, soŋ pñak pi. Uko ya amte ŋnu mi maka woŋ aku bida woŋ ku ba oti mlilan mo mang ba. Muntu ma mñak mi ŋli mara ya mang kutuŋ awo. Sacrifice eucharistique soŋ. Ya hi luŋ ka tënk ñaŋ ŋanketuŋ. Itëŋ ni nun i bu tënk ni ñaŋ lo aku bida woŋ ku ba. Inhili. Aka mlilan mo mang ba inhili. Imbanda. Ŋi nu imbu nura. Ŋkak du Bible. 1 Thessaloniciens 5:23. Ŋme ñanja me woŋ. Au français, vous dit, l'homme est constitué dans 1 Thessaloniciens 5, de l'esprit, de l'âme et du corps. Ñaŋ kë ulef, uhat na ualma, mais si c'est la bonne traduction. Ati ji, o ñaŋ keti, l'esprit de l'homme, uhat wi ñaŋ, uju jadi ya, ambomo nungwa na sibati, alma di ñaŋ, da ji de jadi mnket ka to, ŋri se ka ji, ol ŋten ti catéchisme 1030, da ji purgatoire da wo. Ŋulo ŋa ji ŋa yeda. Ŋulo ŋa ŋilo ka ye paradis directement. Ulef wi ñaŋ uju jadi mbos. Ka soka da. Ki ol ñaŋ. Ol ŋa ji. Ki ñaŋ. Ŋunu ŋa pdola ye pfiŋarang na pmandara. Kime bkabinul. Kime anuma ilañ. An wo hora. Ŋme. Ol ŋme ñaŋ o ñaŋ. Ame qui est constitué, qui est du corps, de l'âme, de l'esprit. Et le corps périt sur la terre, il retourne à la poussière. Yami u Bibulu jakuŋ. An numa pde, an numa pdan. Yami u Bibulu jakam. Awo ju, an ju. An numa nini koya. Nini koya wonti mbo. Ol ko waha. Biyama bi ŋa yepar mbo. Baña bi kinun ba itun banketun. Ba kakuŋ mbos. Tu ulef baka. Ulef baka o kak mbos. Bak mnta. Me ba numa pde. Kime ba numa pdan. Kime ba numa ukaulo. Ni ba numa ya. O ñaŋ ame ko pket. Hina ko toko doko noro bu ko. Me mele ko pket. U Bibulu jamu jakuŋ ko pket. Inku toko noro bu ka ji ka les ka ji anuma pdan na pde. Kime anuma we. Anuma ninu kolo un pnun ti baña. Ba wonti mbos. Ado biya. Adiya un barisoŋ hata ji. Anketun ti na sibati. Barisoŋ. Aye ka wona na sibati. Ka wona Yesu. Ti ki we ka wonti mbos. A wona Yesu. Ba jako na ji. Balugum bapat na unsai. Balugum bapat na unsai. Me ba jako ŋa ji. Pgur popi unsai. Ki pwat pde po balugum. Problema pa wonti me balugum bo unsai, ki unsai wo balugum. Ŋa pati, ŋa tëb ŋa pati. Problema po ti sacrifice. Ko ti ŋli mare ŋi bañaŋ, ŋa fiŋ ka ji ŋa fiŋ ma bañaŋ. Tudi bañaŋ ma dar, ka ji ŋa fiŋ ma bañaŋ. Bañaŋ ba mnta ba nji ba de ba nka dan. Ulef baka un soko ti mbos. Ole Egypt, dukan ba muyum baka na win ki ulef baka un soka un ya. Ba numa nim pde, nim pdan. Ŋli mare ŋi bañaŋ ŋa fiŋ, ŋa fiŋ ma pa bomba. Ŋa fiŋ ma pa Paulo, atufunu ko nji tuntu ko amta. Aji, ukoy ba gfiŋ bsi, i sacrifice ba gfiŋ ba ñaŋ lima gfiŋ ba gfiŋ ba pa ba ñaŋ banketun. Nim pa na sibati. Ma ba ñaŋ ba gbing ka dam ŋoŋ sai gbing ka dam po, pñak pa mnta. Ñaŋ an ka danum pa. An Bibulu jakun ti 1 Corinthiens 10. Uko ulu kan ŋa ji. Problema pa wo ke me ki balugum ba wo ki ba wo. Ba ñaŋ bu wo di mnket ba wo. Ki ŋnsai ŋa wo. Ki problema pa wo ti, pfiŋar bakaŋ ŋli mare. Ba numa ŋli mare ya ŋanketun. Ni ba fiŋum, ba nka danum pñak, bo ji ŋa anju. Ba yoŋ kë Yesu Kristu, abi humbak. Ŋnoro niko wi nun, tuko wi meŋ, abu noro niko wi nun. Ŋo ka me ki, ba numa. Ka doko iko humbak andi ka dérange. U Bibulu jakun na ŋrisia, na utambakaŋ ba pint, bu nura, ba noik, bu ngoik baka. Reposer en paix. Ŋrisia ŋa ne nun ŋu doko de contact na baka. Ti ki bukul, uko ampe ŋu tujur ŋu doko ne ti contact. Parce que pour ne contact baka numa ka ko koy ba ma ji. Ŋnsai ŋu lo ŋi me ŋa jaŋ hil ka ne contact na baka. Na sibati tënkun, a habu sun ŋsal, a habu sun kës, ŋhil ŋme, uko woŋ Unuur ana uwëŋ uta. Utupi nasi bati unena nun, ŋdo ko interroger bakŋ. Ŋdo ko do divination. Utupi nasi bati unena nun ukoam uta. Ŋo ko do força kame uko yi nasi bati jakuŋ, kata xil kame wi ŋkdatun na wi ŋo ŋkdat. Ñaŋ ŋketuŋ aŋkdan, aŋkde, anuma iko yaŋ. Ñaŋ ŋketuŋ proprio u Biblia ujakuŋ aji. Le mort ne sait rien. Upind, bapind ko di bakpintuŋ, aŋoy, ŋoy baka normal. Baŋ kani haine. Ecclésiaste 5:9, 5 à 10. Baŋ kë haine, baŋ kë envie. Ñaŋ lo ji pindi kë ji, aşin amaka nuluŋ, tiki ando la pum. Aşin ana ŋal uŋal. Awo naje baŋal iŋal, awo ŋal wo najop. Abapi maka nan. Tiki balom baje anor di, aŋal dola iko, arti wo bnuura, ukaŋ ke maka nan. Unu ŋsal kaji uko aŋuwam anjonan. Uko yi u Biblia ujakuŋ nun, bañaŋ baŋketuŋ, baŋ kë haine, baŋ kë kabanti pdo ñaŋ butan. Unu ŋme bañaŋ bakdo butan. Ñaŋ bila jaku aşinu kime, atemu kime ninu, amaka ni haŋ kaŋketuŋ. Jakana mëm fatu ko wi jakuŋ wamnt. Tiki aŋal iŋal maka nan babi kapok ina ŋkuŋ ado ñok nasi bati, ababi kakawo, amaka mba ñaŋ. Baŋ kë maka nun ŋme bakŋ, nasi bati asudu bakŋ mnta bsi, bawutŋ nsay na bkujar, bakakti nasi bati tiki nasi bati aŋal bakŋ, jime aŋal un bsi, bakakti nasi bati. Un bawula, ci teŋa ni nun, uko kë mba bañaŋ ji idolâtrie, ji ŋriste ŋapokuŋ, isum dakak, ci teŋa. Ŋo ko wut ya, jami catéchiste jakuŋ 2112. Ŋo ko wut ya, kakakti nasi bati, katen, me ŋriya kadun, kapel uko di ŋwo. Tiki, i teŋa ni loŋ, yo contraire, iñena ŋrisia. Ŋiiñ pji ŋod na Kristu Jésus. Abata no, utupi nu utam maka ŋiiñ kayna watu mbawi. Ŋo barison ma ŋo na utupi u Biblia. Ijeju Biblia kime wut kajeju wa. Ijeju kori ŋriste ŋajakuŋ kime wut kajeju wa. Ŋko libre, on n'est pas obligé kaji ŋo barison. Iko ko ŋo. Ol ŋata ji kwam te ŋu salbarun. Ŋudo weti prison. Ŋut ko barison. Tiki ko yaŋ i salbarun, i ŋhatuŋ. Ŋunuma po barison. Ma ŋji ŋal po barison tiki ŋhat ki Kristu, pñak pin patul panji, panhil mbur, kaŋ ki wona rison. U Biblia uji, uŋkaka. Di le tu mbabun tinku. Le bonheur éternel de nos défunts dépend de Jésus-Christ seul. Parce que u Biblia ujakuŋ, il est le Seigneur des vivants et des morts. Il a la clé du royaume des morts. Ñaŋ on Seigneur nasi, i baŋketuŋ bsi, akësihuŋ. Pa baŋketuŋ na baŋjebuŋ bsi. O ñaji ana amu Jésus, ay, ula soŋ, ul soŋ, ul soŋ. I, ula on nasi, nasi bati, aŋkësihuŋ. Ti baŋketuŋ na baŋjebuŋ. Aŋkru u Biblia ujaku. Mtu ba loŋ ajaku haŋ, kime loŋ ajaku haŋ, kime loŋ asal loŋ aji haŋ, kime usal we loŋ wa. Utup soŋ uko u Biblia ujakuŋ, ko ŋriste ŋajakuŋ. U ŋriste na u Biblia ŋaji, uŋkaka sacrifice du loŋ. Ŋlimare loŋ ŋahiluŋ. Kado ba bajukun ba uti mlila mo maŋ kba. Uŋkë ŋlimare loŋ pafimuŋ bahilna. Soŋ Kristu ahiluŋ, soŋ Kristu ahiluŋ kakum bakŋ. Ul soŋ. Hébreux 9 daji, 11-12. Quant à Christ, avec son propre sang, il nous a ainsi obtenu le rachat éternel. Ŋjuk Biblia, ŋtawanti pjok juk Biblia kame, uko yi nasi bati jakuŋ, ŋkuyana un kadu. Soŋ sacrifice di Kristu, dakësi, pa ŋhil ŋbur, ŋkubida wa ŋkuba. I philosophie loŋ isumi, jami u Biblia ujakuŋ, Paul aji ci Colossiens, aji na tokolo ka siŋ philosophie isumi i bal ñamba loŋ. Bon, di da ka lir tu mbabu, ma ŋa ka lir ka tini mbabu makaŋ, ti. Mais aji ŋu ka tokolo ka siŋ philosophie loŋ, i daru ndar, qui s'appuie sur les traditions des hommes. Colossiens 2:8, on peut lire cela, et sur les rudiments du monde. Jérémie kak ajakuŋ kak, car les coutumes des peuples ne sont que vanité. Aji, i coutume nun, i bañaŋ, yo vanité. Soŋ nasi bati, soŋ Kristu, awo nasi bati nun. Oli wi di taki nasi Kristu, awo nasi bati nun, awo na ansoviriŋ, awo nasi bati, aji di kayena Kristu, i kana puti ko i loŋ i meŋ, i ñena Kristu. Nasi bati, ahaptu nu ŋsal, awulu nu hatu nul, ŋdoko i port na, atu ji ŋmpok inculturation. Atu wo, ulempu we ko dolana, wek bonti, bakësiŋ nu, bawula, bapadre, ulempu we ko dolana, ŋhil ŋjeji ko i woŋ kjeji, i meŋ i yena ŋrisia, i woŋ yena ŋrisia, ŋutia. O ñaŋ ji wona rison, ñaŋ i ka wut pon na rison, ka ho na hula, ka doko do ko bsi ye woŋ ko do. Unu ŋsaŋ o barison, ulempu ko dolana. Nuro bonan bsi, no bojob.